Walang makakapigil kahit brand out. Kakanta at kakanta yan. Brand out pa more. Walang makakapigil. I wish I could go back. Anong dyan naman? Tuya ka, tuya. Should've made my move in my eyes. Ayaw gan liwan pagti ayaw gan. Tatay kong vlogger. Pasensya na. Nalubat po, nalubat. Pangilang buhay. Brand out na nga, lubat pa. Bukan niya speaker, lubat na yan. At least naka-I love you ka. Nakasabagay. Ay, naku. Inatarong na ka na Junjun kaya naka-I love you. Hihi. Puro ganito. Okay na ito, naka-I love you ka man. Kasi nga mo nung kantan pa rin. Sige na.